Ullumi adventip sapaataasa aappaani oqaluttuartussaraarput Viana Grohmann. Adventip sapaataasa aappaani pilluaritsi. Viana Grohmannimik ateqarpunga, Aappilatsermiuuvunga, 1975-imi inunngorpunga Qavani Kujataani nunap isuata eqqaani. Tassa angajoqqaaralugit, ataataga Anton Livesen Kullumik taasarpaat, aqaataa, taava anaanaga Larsina Nuasinniunikuuvoq, taava Katikkami Leveseninngorluni. Taava uanga Grohmanniuvunga, pissutigalugu ilaqutariitsinni ataatama ataataaninngaanniit kinguaariit inunngortut siulleq Grohmannimik ateqartarami kingornuttagaalluni. Ja. Tassa uanga Aappilatsini meeraavunga, silatserpunga, 15 ukioqarnissaata mattungaani najorpara. Nunaqarfik meeraanerma nalaani 200-300 missaani ineqarnikuuvoq, massakkut 100 ataallugit ineqalernikuuvoq. Taavali Aappilatseq eqqaasagikkit ilaa, nunaqarfeeraarannguugami taavalu avinngarusimakuloorluni piniartoqarfiilluni. Taava uanga angimerivara, silatserpunga innaallagiaqanngitsoq. Taamaallaat napparsimaviit atuarfiit oqaluffiit taakku kisimik innaallagiallit. Taamaalillutik juulleriartortarnerani nunaqarfik taartaqaaq. Unnukkut anigaanni imaluunniit igalaakkut itsuanisaaraanni inuit angallat seqersartilerlutik angallattarput. Taamaalilluni taaruttornerata nalaani, unnukkut taarsisaruttornerata nalaani juullimut malinnaatit annerpaartarisarpaat ullorissat, juullip ulloriai qilammi. Taavalu arsarnerit, qaammat, taavalu adventikkinni illut igalaassaavinni naneruutit. Nuannersuartarnikuugami taamani ila meeraalluta taarnerani apummi innarluta ullorissat qummut isiginnaartaratsigit, taavalu ukiuunerani ullorissat saqqummernikut ilisarnarlutik. Nunami innarluta, apummi innarluta, inngiliuliortaqattaatsigaluta arsarnerit nalunnginnatsigimmi meeraanitsinni ersisaarillartissimaqaalluunniit. Immaqa angerlajaarniassagatta oqarfigineqartaratta, arsarnerit uingiarlugit aggertarput taava niaquersisarput. Taava tassani uingiarnaveersaariarsinnarluta arsarnerit kusanarnerpaaffiisa nalaani uingiartaqattaarluta ilami isigiinnavillugit aggertutut ilisarami. Qanittuaraaranngorlutik amiilaarnakuloorlutik niaquertikkusunnata arpaliissuartaratta angerlamut. Niaquerneqassasoralita. Taava tassa juulleriartornerani soorlu massakkut illoqarfissuarmi meeqqat taavalu uagut inersimasunngoratta aammalu meeraalluta qulleqalermata, qulleeqqat takkummata alutornarsuarnikuupput, kusanarsuarlutik. Kisianni nallerneqarsinnaannginnami una nunatta nammineq pii, ullorissat, qaammat, arsarnerit. Misigitikkusunnartaqaaq illoqarfissuarmiunut, taamaammat illoqarfissuarmiugaluarlusi meeqqat tasiorlugit unnukkut qulleeq qimallugit takutilaarniarusi, nuannersuartarpoq. Adventi tassa takkukkiartornera qanoq malugisarpisi? Tassa adventi takkukkiartornerani uannut, uanga meeraaninnut ukua eqqaamasarinerpaasarpakka, qilanaartuutaasut, anaanaga ulitaliorlunili aallartittarami iffiorlunili, taavalu juullimi, juullip tungaanut qiortaasarnerit aallartittaramik, pulaarteqaannavittaratta meeraallita iserteqartuaannavittarami unnukkut. Taakku ilagalugit qiortaallita, ruusaleerluta, uumataasat, pinnersaatit. Taavalu aamma atuarfimmi ammartakkanik nammineq aamma sanasaratta. Taava soorunami tikisitanik peqartarpugut, kisianni aamma juulleriartornerani piareersaataasunik ammartakkanik sanasarluta. Taavalu anaanaga aamma tussiaqattaartarami juullip tungaanut, adventip tungaanut, sapaassuup tungaanut piareersarluni aallartittarami. Uannuupput taakku juulleriartornerani eqqaamasat nuannersut. Aamma taamanikkut uanga angumerinikuugakku ila qulleqanngitsoq, innaallagiaqanngitsoq, juulleriartornerani aamma anaanarpassuit ileqqorivaat, sapaassuartinnagu, juullertinnagu, iikami asaaneq. Assilissat tamaviisa piiariarlugit, iikka asallugit, qilaat asallugit. Tassa meeraalluta isigisarnikuuarput, tassa pisissaanartut isigalugit, kisianni ullumikkut uanga nammineq anaananngornikuullunga angerlarsimaffeqarnera kaamerserneq asaanissaq. Tassalimi ila naneriitit, qulliit, uuliatortut, pujuat paanngortarami. Taava illup iluata aamma taarsinarluni. Soorunami taava tassa asaallutik aallartittarami. Aamma malunnartukuluusarpoq illup ilui qaamaallatsi. Tamakku angumerigakkit. Erinarsoqattaarnerit eqqaavatit. Juullilernerani suut erinarsortarpisi qanorlu? Uagut tassa meeraalluta aamma oqaluffimmi meeqqat erinarsortinneqartaratta juullerpaluttunik. Taavalu aamma alanngaartinneqartarluta, avannaata tungaanut taasarpaat pivorleertit. Taava tassa aamma taakkua sungiusarlugit aallartittarpagut. Taava anaanaga aamma tussiaqattaartariarami taava tulliugami. Taava ulapitsiigami anaanaga taava aamma piumaffigisaraminnga ilaanneeriarluni, tulliugassani ilinniagassani qataanertaa uannut ilinniartitseriarlugu tulliit ilikkarneq ajunikkani tulleertaqattaarlunga ilinniartillunga. Taava kisianni uanga tussiaqattaarneq ajorpunga meeraagamimi soorunami. Taava taamaalillunga aamma uannut oqaluffimmi erinarsoqatigiit tussiaqattaartartut uannut aamma juulleriartorneranut aamma ilisarnaataallutik. Tassa meeraanerniippoq. Meeraaninnuuppoq tassa, anaanaga taavalu aamma imaat ningiukkat marluk aamma erinarsuinnaavissuugami ilaquttakkalu aamma erinarsorneq pigisukuluullugu. Eqqarsartarpunga immaqa aamma misigissusilerisorsuunngeriaramik kinguaariit taakkua. Erinarsorneq immaqa atugaatsiaraa. Uanga malugisarakku aamma soorlu suliakka imaannaanngitsigigamik eqqartuussisutut. Erinarsoriarnikuutillugit soorlu ilami qissatigineq ajorakku suliakka. Kisiannili aamma anisissaasariaqartarlutik immaqa. Taava erinarsornikuutillugit aamma qamuuna oqillunga anisarama. Taamaammat aamma erinarsorneq uannuuppoq. Tassa Aapilatsinni peroriartorputit. Adventit uku takkukkaangata ataatsimoorneq qanoq eqqaamasarpit? Ilaqutariit uagut amerlagatta. Ataataga qatannguterpaaloqarami taavalu aamma illoorai, akkaarterpakka attaarterlugillu. Taavalu anaanaga aamma qatannguterpaaloqarami aamma ilaqutaqaqigatta. Taava ataatsimoorneq annertuukulooq pigisaratsigit. Taava tassa adventimi naalagiaqatigiillutali, kaffiseriaqatigiillutali ilaatigut tassami immikkuunerusarput nereqatigiittarnigut, juullikkuunerusarami neriartortaqattaartarnigut. Taava tassa sapaassuaq taanna atortarparput aamma tassami juullimi aallarniutaagami. Taava tassa sapaassuarmi adventimi pilluaqqusisarpugut, pilluaqqoqatigiittarpugut. Taava tassa pilluaqquseqqinneq ajorpugut, uanga una eqqarsaatigilaartarpara. Piffissaq kingulleq immaqa aamma taanna atugaalersimavoq, sapaassuup aappaani pilluarit, sapaassuup pingajuanni pilluarit. Imaannalaartarpoq, oh, okay, ajunngilaq, immaqami ineriartorneq ilagiinnarsimavaa. Ileqqorinikuunngilarput. Taava tassa adventimi naalagiariartortarpugut naneruarfilerluta. Naneruarfiit naneruuteeqqanik imaatillit, ikimasillit. Taakku tassa nassarlugit oqaluffiliartarpugut, ilaannikkut uanga kalaallisoorneq atugarisukuluugatsigit ilaqutariitsinni tassa aamma eqqaamavara adventimi kalaallisoortarluta, taavalu aamma juullikkut tassami ullorsiorfiit tamaavisa kalaallisoortarluta. Tassalu uanga ipiorornareruttorakku kalaallisuut. Immaqa Mualu tiggitungajattarpugut kalaallisuulernerit tamaavisa. Uanga ipioruujasukuluugama uunga killinnera amunissaata tungaanut uippakajaartarama. Taava tassa anaanani Muami imaattoq taanna eqqaamassaasimassaaq immaqa qasunalaartoq. Tassali ileqqoq taanna kalaallisuunik aamma ataqqinninni ullorsiorfinni taanna aamma pigigatsigu pinngitsoornatik atisariaqarlugit. Una ilanngunnikuuara ulloq taanna juulliunngikkaluartoq. Tassa tunuaniippoq akkakuluuga ataatama illooraa kisianni angajulleq isigisaa taassuma dronningererluaasartarnikuugaminga pullartigeqqusaanngitsoq eqqaamavara tikillugu apersortitseqartoq uani assut. Suut nerisarpisigit adventini juullillu tungaanut? Ja, tassa uanga piniartukkormiigama taava andesteg nalinikuuakka. Flæskesteg immaqa apersortitsineq savamik akullugit qallunaat minertut nerisarnikuuarput. Kisianni uanga silattoqquusanni juullimi savatertarpugut, aqissutertarpugut, ukalutertarpugut, ilaatigut aamma appasiatat. Taakku uanga ulloq manna tikillugu pingaartitarisukuluuakka, juullip mamassusaanik ilaagami. Ja. Taavalu meeqqiornikuugama uanga avannaamiuna ataatali tuttu ukiuni kingullerni aataa aamma ilaalernikuuvoq. Kisianni tassa uanga meeraalluta taakku oqartarpugut Aappilattoq grøntsagii, gulerod firkantit. Taava Erta Ammalortoq qorsuk. Taakkua qillertuusaniitit. Tassami silatserama taamanikkut grøntsageqanngitsoq qerisunik. Qerititsiveqanngilaq niuertarfik. Qallunaat minerit umiarsuarmik tikittut ingerlaannaq nungunneqartarput. Taava tassa rødkålilerlugit taakku pisiassanik, soorunami kartoffelit. Ukuluunniit brune kartoffelit uanga annertunerusumik aamma imaat. Silattoqquusarinngilakka. Kisianni tassa eqqaamasanni ukallit, aqissit, savat, sovsi, anaanama torrannerpaamik sanasaramik Muap taavalu ilaqutatta. Tassa taakkuusarput uanga nerisagut. Taava aamma Allarpassuarnik imatut akuerineq ajorpugut, juulli allaaqqutigisarpaat, tassa ningiugaluara ataatama anaanaa iffiortukuluugami, taava Nanortalimmi najugaqarluni, aamma juulli ilisarnaatigisarpaat. Ilaqutariippakuluarlutik pajuttortaramisugut, kaageeqqat, vaniljekransit, jydekagit, iffiukkut assigiinngitsut brunekagit, ningiut pajugutaat, nammineq sanaat, naqqaninngaanniit tamaasa nammineq sanaat. Taakku juullitsinni akuukuluarput, taava pebernødder pisiassaasartut taakku. Taavalu Moa ulitaliai, juullisinnitsi, taava sandkagit, kalaallit kagit, tassa juullikkunni taakkuusarput silattoqquussanik uanga. Mamakujuimmi? Mamakujuit, mamakujoqartuaannarput juulleriartornerani meeraalluta tikittarput, assigiinngitsut mamakujuit, ulluinnarni niuertarfimmi pigineqanngitsut. Taava kisianni alutorsarsuartaratta eqqaamavara uanga aamma, tassami kikkut tamarmik mamakujuttaat assigiikkujuttaramik ilaqutatsinniit, avataaninngaanneersunik pajugutsiagut taakku allanartigisarput. Taamaalilluta eqqaamavara. Juullimi silatangiaalluta, silatangiakkatta ilai. Allanartunik milluartariaateqarami. Taava puiginnginnatsigu, illuararalli taannalu uagut qaammatit sisamaannaat nikingagatta. Taava qimanneq ajoratta tutiginartigillutalu. Silatsorama uanga ataatama ningiuani najugaqarluta tamatta. Taava uanga illuararatta tutiginartigigatta taannalu puiginnginnatsigu milluartarissat taakku mamarnersuasiit allanartut, uuttornikuunngisagut kusanartut. Juulliaqqami kisianni silatangiaasaratta. Juullersuarmi taasarparput 25-ani. Isumaqatigeeqqaavit silatangiaqqikkut. Silatangiangaarparput. Oqarfigineqartutalu. Juulli aappaani, juullersuarmi silatangiaaseqarneq ajorpoq. Taakkununnga tunitsinnatta. Taanna tissinarpoq quianarluni. Aanamiliinimi tuneqqilaarsimaginngitsoq. Silatangiaannernut iseriaravit. Ja. Qanoq silatangiaatigisarpisi? Tassa juulliaqqami ualikkut naalagiareeraangatta silatangiaalluta aallartittarpugut. Nerinissatta tungaanut. Illut meeqqat taamanikkut amerlagatta. Illut pinngitsoqarnata tamaavimmi silatangiarneqartarput. Nunaqqatigut pilluaqqullugit mamakujunnalluta puussiaqartarpugut. Puussiaq immerujussuartarpoq, mamakujupparujussuit. Sukkuaqqat, suna mamakujuppaakuluuvoq, taavalu aamma qujaginnitsitsinninngaanniit poortugarsisarluta, tuniorartittarluta. Taava tassa juulliaraq uanga taamatut eqqaamavara, silatangiaaneq, nerinissatta tungaanut. Ullaakkut uagut poortugarsisaratta iterniitaa tassa arpaliuttarpugut orpiit ataanut. Kisianni eqqaamavara poortugarsisassagut tamakkeqqusaanngilagut. Aataat alanngaarluarsimagutta oqaluffimmi, tussiarluarsimaguttalu ersaritsumik pisimagutta, juulli evangeliua saqqummiutereeraangatsigit aataat poortugarsiagut ilai pisarpagut. Taava aamma ilaannikkut ilaa uninngatinneqartarpoq juullersuarmi aamma ammaasinnaalluta. Taava unnukkut nereqatigiittareernerup kingorna orpiliariaqqusisaqattaalertarput. Ilaquttagut, meeraqatigut, kammalaatigut. Juulli naasarparput orpiliariaqattaarluta. Meeraanermi taanna eqqaamanarnerpaavoq. Nuannertarnermik ila pinnguaatinik ulikkaartaratta taavalu aamma ila sapaassuarmi orpik ikinneqartarami nunaqarfiit orpia. Taava unnuit tamaviisa Meeraqatigiilluta orpik aamma taanna. Pinnguarfigiartortaratsigu, orpiliarfigalugu assigiinngitsut erinarsuutit atorlugit. Pinnguarluta, ingeqattaarluta, nikiveqattaarluta, taava soorlu kiinatsinnik ilusilersorluta, ilaartaalluta. Nuannersuartarami ataatsimoornerujussuaq taavalu aamma ukua meeqqat anginerit apersortereernikut atuariarnikut. Aamma nunaqarfimmi juulliliarluta tikerartarami. Taavalu aamma ilaquttagut nunaqqatigut juulliliarluta tikerartarami. Inuuneq malinnakuluurluni juulli anersaavaniilluni immaqa taaqquganissaagaluarpoq piffissami tassani pissanganarsisaramik meeraalluni inuit aamma kikkut tamarmik nuannaartut pikisut. Niuertarfik juullerpalaartoq, atuarfik juullerpalaartoq, ullorissat ikinnikut. Taamanikkut ila ulloriaqartarpugut, ikimaneq ajorput, kisianni angaaraagaluarpoq uanga aamma imaat sanatigigami, taavalu misilittaasiilluni. Batterit atanileriarlugit, klisterbåndilerlugit, ledningilerlugit, peereeraq, immaqa soqorsartut imaaterisimanerpaat ikkillugu, sanasarami ikittartunngorlugu iluani ikisarpaa. Tassa ulloriaq ikimasarpoq taamatut, angaaq sanaava. Eqqaamasarpara taanna nuannaartorisarlugu, kisianni soorunami qamittarlugu ikimatilaartarlugulu taamatut. Innaallagiaqannginnami. Immaqa aamma una fjernsyneqanngeriarmat ullumikkutulli internetteqarnani qanilaarneq atorparsi? Qanilaarneq atortukuluuarput, taava kisianni uanga immaqa eqqaamaqqissaanngikkiga qassinik ukioqarlunga. Immaqa atualereerlunga. Innaallagiaqalernikuuvoq. Taamaalilluta imaat fjernsyn taamanikkut fjernsyneqanngilagut kisianni fjernsyneqarpugut videonarsinnaalluta. Aallakaatitat isiginnaarsinnaanikuunngilarput. Taava tassa aamma taanna nuannequtigivaa, videorsinnaanngoratta tegnefilmit juullerpaluttut immiussat aamma pigisaleratsigit aamma juullerpalaarnermut taakku ilaasarput. Iluitsuineq utikajaartarparput taakku juullimi tegnefilmi qatsissanagit. Verna, ullukinneq qanoq eqqaamavigit aamma? Ullukinneq aamma pingaartinneqartukuluuvoq, ullukinnersiortarpugut, naneruutit aamma igalaasiaannut ikimasarput ullukinnermi. Taava aamma piniartut eqqartarput. Aappilatta qaqqakulooqarami akisuarujorujussuartartumi. Eqqartarput ullukinnermi. Taanna malunnartinniarlugu. Taavalu aamma ullukinnermi pilluaqqusisarluta. Aamma immikkut malunnartinneqartarpoq soorlu imatut toqqaannanngitsumik qaaqqusaarunngikkaluarluni nerilluataarneq. Pingaartinneqarluni, oqaluttuunneqarluta ullukinneq suunersoq. Soorlu juulleqanngikkallarmat taanna qanga kalaallit ileqqorigaat, ullukinnermi ullorsioqatigiinneq, nerilluaqatigiinneq, soorlu. Immaqa juullimi assersuutigineqarsinnaalluni kisianni juulliinnani. Ukiuunerani, taaruttornerani, nuannaaritissatut, qaamaneq uteqqikkiartulernissaani. Ila taarnerpaaffianiilluni taava aamma tassanngaanniit malunnartumik ulloq qaamanertusiartorluta aallartittarpugut. Qaamasartukuluugami Kujataani juullikkunni, kisianni unnukkut taartaqaluni. Taava ilaqutariit ileqqorisukuluugatsigit juullinata atajuaannavippugut. Ulluinnarni pulaanngitsoqarneq ajorpoq, alakkaanngitsoqarneq ajorpoq. Paarlagiaalluta imminut alakkaajuaannartarpugut. Kisianni juulleriartornerani taanna ingasannerusarpoq. Imminut pulaartaaneq. Tassami orpiliariartortaqattaarneq taavali immaqa uanga meeraallunga naammassiisimangaarakku juullikkunni pisatalersorujussuartarneq. Siaartartut krydsersorlugit iiga ersigunnaangajallugu ammartakkat assiliaaqqiullerpaluttut suna, suna, suna tamarmi. Nuanneqaaq meeraalluni assut. Soorluluunniit illup ilua kiatsinnerisartoq kissalaarluni ukiigaluartoq. Juullikkuloortaratta ingammik ningioqqiitiga juullernertuukuluugami. Orpialiinnaq qorsuttaqarpiarnagu pinnersarsimasangaarmat. Taamaammat immaqa aamma uanga inersimasunngorama juullertarpunga kisianni puullaaqqinartikkusunnagit taamakuloorpoq pisatalersornanga. Kisianni tassa meeraallita eqqaamasarpara juullimi pisatap peeraangata qiianartutut misiginartartoq. Verna, tassa inersimasunngoriartorputit, meeqqiorputit. Juullertarsimaninni ileqqusi, ileqqorisimasarsi meeraanerni ingerlateqqippigit? Soorunami una 15-iinnarnik ukioqarlunga nunaqarfiga qimappara, illoqarfimmi atuarniassagama taavalu inersimasunngornani aamma nunaqarfinnut uteqqinnikuunngilanga najugareqqillugu. Soorunami ajornanngippat ukiut tamaasa takorusuttarpara, periarfissaatillugu takusarpara, kisianni juullisioqqinnikuunngilanga annerusumik taava soorunami tikitakka atuariartorfinnut nammineerlunga juullisiortalerama, nammineerlunga aamma ileqquninnikuuvunga. Taavalu aamma Danmarkimi najugaqarninni ilaquttama juullia aamma allakulooq. Taavalu aamma meeqqama ataataata ilaqutaasa juullia aamma uannungaani allaannikulooq, avannaamiit juulliat. Akoorlugit tamaasa juulleqalernikuuvunga soorunami pingaartitakka anaananninngaanniit ilaqutanninngaanniit pissarsiarisakka. Taava aamma meeqqama ilaqutaanninngaanniit pissarsiarisakka pingaartitat. Taakkua juullikkunni atortarpakka. Meeqqat mikigallarmata, soorlu kaageeraliorneq, juullipiinik pikineq, atigarisukuluuara, taavalu pikerujoorneq, aamma meeqqat mikineraninngaanniit pingaartinnikuuara, angajoqqaaninngaanniit, una nuannarisarakku, innartaratta juullinngitsoq. Ulloriaqarpoq, kranseqarpoq, naneruuteqarpoq ullorsiutimik, taava ammartagaqarpoq. Tassa kisimi. Taava ullaakkut itertarneq, suna tamarmi juullinngorsimasoq. Meeraalluni nuannernera, pilluarnarnera, taanna uanga meeqqannut ingerlateqqinnikuuara. Ilumoortumik meeqqat mikigallarmata qaatittarnikuuvunga juullerterujussuarlugu, radio tusarnaatigalugu juullerpalaartoq. Taavalu unnuk taanna atortarlugu kisimiivillunga, soorunami meeqqat ataataata ikiortarpaannga kisianni uanga suna tamaavia ataqatigiissaaqeqqissaarlugu perusuttarakku qasileraangama innartarpoq, imaluunniit meeqqat innartillugit, makeqqilaariarluni innartarpoq. Taava uanga sinnera aamma misigerusuttarakku taanna ilaquttakka, najunngisakka, taava unnuk taanna sianillattaarfigalugit. Kaffisorujoorlunga imaluunniit tiiterujoorlunga sianillattaarfigalugit, juullimut pikeqatigalugit. Oqaloqatigillattaarlugit, iterluaqqullugit, taavalu nammineq qujamasunneq kisimiillunga taanna atorlugu. Taanna meeqqat mikineranni ingerlatikkuloornikuuara. Taava iteraangata meeqqat nuannaarlutik isai pilluarlutik. Naa ilumut ukiup sinnera taanna inuussutigisinnaasarakku taavalu nammineq aamma uanga meeraaninnit pilluarneq taanna meeqqatut misigisara soorlulusooq eqeersaqqittarami. Naak inuit ilarpaakuluisa atortaramikku juulleriartornera aliasiffigalugu. annaasarinikuusatik, immaqalu inuunermiinnik artorsaateqarsimagunik, tassaniingaatsiarlutik taarsiorlutik. Taava soorunami uanga aamma ateriartarnikuuara kisianni illuatungaani aamma mumisinnikuuara. Naak aamma uanga eqqartuussisutut sulininni, imaannaanngitsut nunatsinni naalliuutit isiginnaartuuffigivakka annertuumik. Taamaammat aamma tassunga pineq taarsiorfiup nalaani ajornanngitsuaraasarpoq. Taava meeqqat mikinerani juullimi pikineq. Taavalu aamma uanga massakkut inersimasutut juullimut pikineq. Taamatut qujamasunneq, nuannaarneq, imminut qujamasunnermut immerneq. Nukissamik aamma tunisisarami nalunagu ilaquttat asasat nuannisaqatigiissaavagut, uumavugut, inuuvugut, peqqippugut, aliasunnermiinnata mumitillugu pissutigalugu uanga nammineq aalajangersinnaagatsigit, aap, qanorluunniit atugaqqaaraluarutta tassanerujuusuugut. Imaluunniit qujamasunnermut nuullugu imminut naalakkissuugut tassaniiginnarnata. Nuannaarniarutta aamma nammineq ujartuisinnaavugut, kiserliorutta, alloriarta. Nuannersumik aggeqqusilaarta. Aperilaartigit suisi. Immaqa sukkulaaginnguamik, mamakujumininnguamik, mandarinamik nassarlutit. Juulli eqqartortigit, nuannersoq eqqartortigit. Tassani aamma sangineq ajornannginnami. Massakkut meeqqat qaqaanikuupput. Qanoq juullisiortalernikuuit? Meeqqakka, soorunami meeqqat ataataallu ukiorpaalussuasiit qaangiupput najorunnaarattali. Taavalu meeqqagut soorunami qeqqatigut avissinnaannginnatsigit, ilaanni juullisiortarpunga kisima. Taava ukiut kingulliit aamma meeqqamik aanannguat, meeqqannut mikineraniilli asanningaarluni perorsaaqataangaatsiarnikoq, ukioq manna annaagatsigu. Taava napparsimalernerani, sanngiilliartornerani sukkalaarnikuugami. Taava meeqqama pingaartinnikuugakku uanga aamma nammineq ajunnginnerani imaassinnaammat juulli kingulliisoq aanartik najortassagaat ataataata nunaqqatigigamigit. Juulli arlallit, ilaanni tamakku marluutillugit ernikka juullisioraqatiginikuunnginnakkit. Taava aamma uanga freerusuttarama. Nassuerutigissavara ataasiarlunga aamma uanga juullerniarunnaarnikuugaluarama. Imminut nalligilaarlunga. Ima soorunami kammalaateqaqaanga ilaqutaqaqaanga piumaguma, imaattoq aaqqissuussisinnaanikuugaluaqaanga juullisiorluusallunga. Kisianni aamma uanga eqiasillaqqitsiigama ataasiarlunga aalajangernikuuvunga, uanga juullernianngilanga soorunami ulloriaqarpunga, qaaqqusinianngilanga, iganianngilanga, freerniarpunga. Taava tassa kammalaatigut ataaseq isernikuugama, uummaa qanoq aamma taamaateqartussava. Naa juulli pialuutaatitit, oqarpunga, kanani kiilerimiipput. Aariarli juullilersungaarmanga juullernerpaanngorlunga. Kisianni soorunami tassa juullerpalaarpunga, juullisiorpunga, kisianni aamma uanga nammineq sinimamarisiigakku juullimi frikulukuluunikuuvunga. Taava kisianni ukioq manna ernikka marluullutik juullimi najortussaagaminga. Qanittukkut sulianik atatillugu Danmarkimiilaarama piffissaq aamma atipallakuluurpara juullikulukuluunissarnik niuerniarnikuuvunga juullertussaaqqaanga. Taava juullikkunni tassa uanga ernikka najortillugit taakku pingaartitakka taakkuupput juullimi nerisassat, mamartumik naqqaninngaanniit tamaasa suliarinissaat pingaartitarivakka. Juullimi meeqqama juullia inersimasunngoraluartoq uanga juullera ataataata ilaqutaata juullia taakku aamma pingaartillugit sanasartagaat sanasarpakka. Aqississaqarpunga, ukalissaqarpunga, savassaqarpunga, tuttussaqarpunga, tamaavisa akussaat tamaasa ilanngullugit sanasissaavakka meeqqakkalu juullisigisagatta. Erinarsorneq inuuninnut ilaalernikuuvoq. Juullisigitsinnik atuinermi suut misigisarpigit? Tassa juullisigitsinnik atuinermi uani uummatinik paaniinnerivunga soorunami siornatigut nipikkunik aamma ilaasarnikuuvunga, nipikkunik ilaasarninni anaanama tussiaqattaartarnikuusai. Taakkua kingumut utertitserujussuartarput. Assut. Nuannaarnermik immerlutik, soorunami aamma maqaasiimerlugit attortissutigalugit pisarpakka kisianni aamma qujamasunninngorteqqittarlugu meeraanernut juulli uannut taamatut misigisaasimammat aamma ullumikkut ilitigisama, naligisama juulli misiginikuunngisaannagaat uanga nunaqarfimmiinninni misiginikuugakka allakulooq ila ineriartorneq sukkanermik. Illoqarfimmiit kammalaatima misiginikuunngilaa innaallagiaqanngitsoq. Taava uanga ilaanni misigisimariasaartarlunga soorluluunniit nunarsuarmi allamiisimallunga uanga. Angajoqqaavimma juullianinngaanniit allaanerigaluaqisoq, allatut misiginikuullugu ullumikkut juulli meeraaneq inuusuttuunermi juulli allakuluusoq. Taava qujamasunneq aamma pigisarlugu ataatsimuukkuloortaratta meeraanertinni meeraqatigiit aamma amerlagaluarlutik imminut ilisarisimanermut susassaqaqatigiinnerlu nunaqarfimmi ilaqutariissuartut imminut tamatta imminut nalunnginnatta. Taanna kissalaarneq pigisarakku. Illoqarfimmiunngornikuulluni kiserliornarsinnaagaluartoq kisianni aamma uanga meeraanernungaanniit kisimiinneq pingaartitarigakku. Ataqatigiississinnaasarpara taanna aamma imminut mumiinnartarlugu. Sumiikkusuppunga. Misigissussuna atorusuppara. Juullisigitsinni suut nuannarinerpaavigit tusarnaassallugu immaqa atissallugit? Tassa soorlu immaqa uanga una meeraaninni amerlaqaat juullisiit immaqa amerlanerutaat nuannarivakka tamarmik eqqaasassaqarnartarmata. Taava kisianni ukiut kingulliit uummatinik paani ilanngunninni ittumik taasarparput Anguteeraq. Anguteeraq Tønnes Grossmann taalliai aamma nunaqarfimmieriarami, una puigunngilara mikininni juulleqartarnera nunavinni. Allaavinnginnami uanga misigissusera Aapilatsinni juullernut oqaluttuarigaa. Attortilaartarpunga suli pilluaamernermi, qujamasunnermi, kissalaartaani misigisimagakku ila. Ilaqutariit amerlanermik asanninnerujussuarmik pillit imatut nunapiini nukatsitsinngikkaluarlutik piffissaqartarnerat, soorlu ila anaanaga ulapiinnavitsiu sulisukuluuvoq. Taavalu ila errorsiveqanngilaq, erruiffeqanngilaq, støvsugeqanngilaq, imakuuginnanngilaq. Suna tamaavia anaanama suniarina imermik aalleqqaasooq. Qalaaqqaasooq, suna tamaavimmi suliarujorujussuuvoq. Aali uagut ulapinneqartartugut. Piffissaq allanut atugaaratsigit. Taava taamaakkaluartoq ila ningiugaluarma ataataga aamma piniartuuvoq. Taava aamma suliassanik ulikkaartarpoq anaanagalu marluulluta eqqissigaangamik qasisarput. Kisianni piffissaqarfigineqarneq uani perujussuarnikuugakku ningiugaluarni ajanni, angaaqqanni, angarajinni, apattunni, taagiitin ulikkaarpunga. Attakka, akkakuluukka, attaaqqakka, amerlagatta taakku tamaavimmik Piffissaqarfiginnitsi, uagutsinnut pinnguaqatiginnitsi, oqaloqatiginnitsi, samminnitsi, taavalu meeraqatigiilluta atanerput. Imatut angajoqqaarput piffissaa uagutsinnut annikiginarsinnaagaluartoq aamma nunaqqatigiit tamaavimmi meeqqanik paarsigamik. Børnehaveqanngilagut, vuggestueqanngilagut. Uuminartarnikooqaat utoqqartarput sissarsiilaarfiginngilaq. Majuarniaritsi. Qaqqanik tarrilaarfiginngilaq qanga nueriissappat ilaa. Paarisaakuluuratta. Tassa uanga ilisimaneqaatigivara mikigami uanga ilaanni qaqqanik tarrilaarneq, kisimiilaarneq, suna tamaat misissorakku, utoqqartarput piniartorsuaq naalagarigatsigit, uagut taanna kulturi silattoqquusarigatsigit, aamma piniartorsuaqartartut naalagaqarluta, uanga aamma apilatsinni taanna angimerigakku. Uanga taava immaqa kisima pajaallunga taanna oqattarakku. Qaqqalialaasanngilanga, sissalialaasanngilanga nueriissooq, navianartorsiornata majuarniaruk imaluunniit saqqummisunut piniaruk. Uumittaatarakku uanga naalagaanngilatit. Naveeriarnerluunniit ajorpaannga akineqajuingaarami eqqaamasarpara immaqa inequttakkaluamik. Qungujuutigaluni alarluni anersaarluni. Qaa tassa majuarniarit nuisasimiissuutit. Tassa meeraqatima oqarfigisarpaannga utoqqarnut akiuisartoq. Taava tassa erinarsorneq taava taamaammat, uannut aamma misigissuseq erinarsornerinnaanani misigissusermik tunisisarami, anguteeq taalliai taavalu taalliarinngisai juullerpaluttut meeraanernut nuannersunut tamakkununnga, juullip nalaani asaqatigiinnermut, pilluarnermut, annaanikuusat, aliasuutigiinnarnagit aamma qujamasuutiginissaat inuunernut uanga ilaasimammata. Asanninnermut taama angitigisumik tunisillutik. Erinarsornerit taakku immersortarpai. Soorlu uterteqqittut illit. Verna, allamik eqqaasassaqaqqippiuk? Annertunerusumik eqqaasassaqarsimassagaluaqaanga, immaqa soorlu una assersuusinnaavara, kalaallit uagut juullisiortariaaserput meeraanerni sungiusimasaq, kissalaaq annertooq, pigisaratsigit tupinnanngitsoq aamma inippaakkuluut, ilaqutaarussimasut, kiserliortunngorsimasut, aamma annernartutut isigisinnaasarmassuk. Kisianni oqariartaasa una taanna, juulli sumiluunniit ataasiuvoq. Nammineq qanorluunniit atugaqaraluaraanni, qujamasunnissaq maqaasisaqaraluaraanniluunniit juulleqartarsimanikuummat kissalaartumik. Neriuppunga sapaassuarsiorluarsimassasusi taavalu aamma juulleriartornera nuannersumik atorlugu. Immaqa ukiut ingerlanerani ulapittaraluaqaagut, piffissami immaqa imminut tunilaarlusi, annikitsunnguugaluami juleklokkiinnannguami imaluunniit qiortaalaarninnguami piffissaq atulaarusuuvoq juullip tungaa misigalugu. Neriuppungalu aamma tamaavissi juulli nuannersumik atorimaarussi sineriassuarmi tamarmi eqqaamallugulu juulli ullukinnertuullu eqqaasitsissutissaammat qaammariarteqqilerumaartoq. Juullisiorluakuluunniarisi.